Klassitasemete kaupa lähevad vene koolid järjest üle eestikeelsele õppele. See on parem kui mitte midagi, aga ei ole võluvits, ütleb inimarengu aruande üks toimetajatest. Ta toob kindlasti kaasa väga palju positiivset, et meil tekib ikkagi eesti keele oskus kõigil Eesti elanikel ja see on väga oluline eeldus samuti elus edasi jõudmiseks. Aga see pole veel päriselt kõik, et kõik need uuringud, mis näitavad ja keskenduvad lõimumisele, näitavad üheselt, et on kaks valikut, et kas erinevad rahvusrühmad elavad paralleelset elu või nad elavad ühist ja koos elu. Tihti on probleemid aga piirkonnakoolide põhimõte koos olukorraga, et teatud piirkonnas ongi ülekaalus kas eestikeelsed või venekeelsed inimesed. See on muutumas aga visalt. Praeguse hetkel me võime öelda, et vähemalt 10 koolis on esimeses kooliastmes üle poole muukeelseid lapsi arvuliselt. Nii et mina näen, et ühtne eestikeelne kool on pigem muutumas reaalsuseks. Aga kahjuks on ikkagi niimoodi, et erinevast rahvusest noored lapsed ikkagi kipuvad õppima erinevates koolides ja samas koolides koos õppides tekivad ikkagi ühised sõbrad, väärtushinnangud ja meie uuringud näitavad, et need vene noored, kes õpivad koos eesti lastega, et nende edasine elukäik on palju edukam võrreldes nende vene noortega, kes õpivad koos oma rahvuskaaslastega. Tallinn püüab julgustada ka seda, et huvihariduse rühmad oleksid mitmekeelsete lastega. No kindlasti lapsevanemad saavad ise otsustada, aga läbi huvitegevuse me saaksime küll motiveerida noori suhtlema ja veelgi rohkem neid sotsiaalseid kontakte luua. Kuid koolides on lastevanemate mureks olukord, kus klassid ei ole ühekeelsed. Näitena, ilmselt on vaatajate seas palju inglise keele rääkijaid, aga kas te suudaksite matemaatikat, füüsikat või keemiat õppida inglise keeles? Seega, kui kiire on klassi edenemine, kui arvestada tuleb väga erineva arusaamise tempoga. Mida soovitab haridus- ja teadusminister selleks, et koosõpet oleks, aga mured oleksid leevendatud? Tal on võimalik diferentseerida või erinevat tüüpi õppeprotsesse kujundada, et eesti keeles, matemaatikas, loodusõpetuses on nad eraldi keelekümblusabiga õppes, aga näiteks muusikas, kunstis ja kehalises saavad nad ju eesti lastega koos tunnis olla, kus see keeleoskus ei ole nii oluline selle aine õppimisel. Nii et neid variante on hästi palju, aga tõepoolest, et nii kaua, kui me hoiame neid hästi pingsalt eraldi, nii kaua tegelikult see kõige tugevam efekt ikkagi ei toimi.